Buenas tardes, hoy lunes 20 de junio del 2022. Aquí en este momento me encuentro grabándole a Firulais, a Manchas, conocido como Manchas también. Se encuentra él muy profundamente dormido, pero lo más chistoso es que él está roncando. Me parece que está con una pesadilla, pero está ahí que ronca. Ya le voy a acercar para que puedan observar ustedes mejor el ronquido y escuchar el ronquido. Como podrían darse cuenta, él está ahí muy profundamente dormido, que ni siente ahora mismo que estoy hablando ahí, aquí cerca al lado de él. Escuchen. Vamos a hacerle despertar para que pueda darse cuenta que el Firulais, hola, ¿qué pasa? ¿Estás mal anochado? No me digas que estaba de fiesta. ¿Ah? ¿Te has quedado bien profundamente dormido que hasta roncas? Bueno, sin más espero que les guste este vídeo. Que lo pasen bien.